Zumtu tamtak ti aw cu Pathian ih zaangfahnak kan theihthiam dan hi a ling a let vivo pang maw ti dingin a um ih, sual poisaknak nei lonak ah ziangti vekin ka taksa cu um khal sehla rundam ka si thotho pang ti ih mai duhduh ih um poisak lonak ah hrekkhat cu kan rung suakter riai. Curuangah tuihsun ni ahcun ka ti ṭheu. Camping crusade-nak khalah ralṭha zet ih ka rel ṭheumi cu Thuthang ṭha co dah hrih lomi pawl ih an voikhat theihnak ih an theihthiam lo ruangih an sungmi cu a aw. Asinain camping kai ve ringring, rundamnak thu um cu hna ih thei ve tho si in, taksa ih ka tuahmi hin, ka taksa ih ka hi ka tuahmi thil ṭha lo pawl hi van kainak a dang maw ti ih thusuttu cu a tlangpi thu in mi piangthar lo an si. Cucu tuizan ahcun ralṭha ih kan rel a ṭul thlang. Ziangruangah tile piantharnak kan timi cu rundamnak feng kha a cemnak a si lo. Rundamnak feng cu step hmaisa bik a si. Cui rundamnak, rundam zomi kan sinak theiter ih kan um ih Thlarau Thianghlim ih zarah zumnak in kan cohlan tikah zumtu ih sungah Khrih a nung ih zumtu ih sungah Thlarau Thianghlim a ceng ih cui Thlarau Thianghlim cu a thianghlimmi Pathian a si ruangah ringtu diktak cu sual sungah a um ringring thei nawn lo sawn. Taksa tuahmi poisaknak nei remrem lo, a remcaan dan ih zir ih in huhau mai, a remcaan dan ih ei huhau mai, poi ti rengreng lo cu tuizan ah zo nan si khal le nan piangthar lo. Nan huat le huat lo thu ah a si thei lo. Pathian thu um dan a si. Mi piangthar sungah cun a thu ih feng men cu theih tuk hau kho. A thu ih feng kha a si ringawt lo. A thu ih kan fengnak in a hlei a hrinter tengtengmi zumnak kan timi tla hi thil dang mak zet ih rel ci siamco a si lo ih, zumnak timi cu Baibal Pathian thutak, Pathian thu in amah Pathian in na si in timi cu ka si tiah mai hrang ih cohlan kha zumnak a si. Pathian min sunglawi seh. Amen.